Haimena ze tingchu mai, zai kelum, namai ’ndi keu zie kena tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Wokha District Zuvuru Stream ge lesiname mina hangkat tingkum 25be zie Rindimo Odio ze hedui ne teitat tibe hezie kechum ne chang di local village council, law enforcement zane disaster management teamsme bau ne hero lu ze peube tâtewbe ze chuna riâ chang ze peu dau lu mak ze peu ze larei lei ze kacheu de lei. Zai namai lut ge tingsia ze tingruibe ze, zai tingrui ’nchi sang ze ruibe ze petak cham de lei. IMDme ne sa ze Nagaland ge ’ndi keu hezie medai riâ kechangbe tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai tingrui ’nchibe ruage du rui ’nchi ’ntew rabe district lia gaibe Kiphire, Tuensang zane Phek ge lei ze kacheu de lei. Zane IMDme ne sa ze Nagaland ge tingrui ’nchi mak leu se du tingsia ’ndu hang rabe ze ’ndi keu hezie deset riâ kechangbe tingsia ’ndu hang gu lei ze du kacheu lei. Zane North East State Assam Dima Hasao District ge â tat tibe ’ntak mai ge du tingkai chibe gui ze bam de lei. Zai ’nzenai hemamai ge â tingruibe ze tingrui ’nchi sang ze rui mui lu ze rui tingba kakdai de lei. Chuna i marasam sabe hige du tingrui ze la lei, tingrui ’nchi ze ruibe ziegene i samsabe ge du ningnui lungwang chang makbe, seu ’nchi makbe bam gu de lei leu se du nangnui ne ’ngking mi ze ’ngking gai ra hangge kiam gai lei. IMDme ne sa ze North East State, state be bam kecham cham Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge ’ndi keu hezie kat gene chu ze kechum medai riâ kechangbe tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene IMDme ne North East State ge state bam leine ze ’nting ra hangge rangtuâ gai ze la lei. Zaine Assam Dima Hasao District, Manipur Tamenglong gene Assam Mahur tatbe chuna ’mpui ketew tat ze bambe National Highway kaukum tatbe ’mpui hangrumbe benai kaukum kage ’mpui ki kesiabe bambe neume kelia ge ’nzenai hemamai tingmui ge gari kaksangbe Bolero ze du ’mpui siame tat kai ze kangkua lei ze kacheu de lei. Pe bam kechuk ketieme tat kai di ze, zai chige bambe ze anui zieme mei, ’ngki herame mei zai chaume mei kacheube ze i ma ’nsa pau hî riâ kechangbe ze pelam chî desi mak ze bam rei de lei. Kagene namai dam mai ge pelam ze chî desi leu gu lei. Zai pesuang kage du aigum ze rangba gai ze bam de lei. Kechai tau nang zai metau nang pia lei mak ti zai na kedadau chuna tingsiabe ting ge petingsia kaksangbe ziegene tatpat mak ra hangge du hênamram ge lungme ramme du helu ze tew mak ze daulak de lei ze bam lei se du chuna tingsiabe ting ge ze kedadau hênam hezuk rehi ze tatpat mak ra de lei. Tingtie ting ruibe gene kedei rui helui kam dibe ziegene hemei du meikeu ra hangge seu, himbang du kaukeu ra hangge seu, zaine hedui du dikeu ze ziemmename ze teitat dau duibe ze du bam de lei. Chipau ziegene hekatewme ramme ze du tingsia ze tingruibe ting ge ze kedadau ’nggeuki tat mak ra lei. Zai chirunne mak ze town city ge kelak ime ramme, lungme ramme, ’mpuiki tebeitew ka'nruime ramme ze du chuna ’mpuiki ge hemei meikeu rabe pebâm misongga ze bam lei. Chuna ’mpuiki tewtat ze bambe Manipur, Tamenglong benai Mahur kakge ze du ’mpuiki su hechi gaibe ge ze tingchu ’ngkuakeu rabe himbang kaukeu rabe hemei meikeu rabe misongga ze la lei. Chipau ziegene tingsiabe ge ze miki ge anui haimena bam sim rim ze bam kei lei. Kedadau ze tebeitew ’nrui mak ze metau nang ze kechai tau nang lei mak ti zai na. Zai chirunne mak ze ching tâtewme ramme, himbang puibe tâtewme ramme, zaine helu tâtewme ramme ’ngkeune ze himbang rezuk rehi kang tatpat ze michu tew ’nsia rabe tingruibe tingkai guibe gene misongga ze la lei. Chipau ziegene kedadau tew mak ze anui tingsiabe ge petingsiabe ziegene mâ ’nting ra hangge du rangba gai kakdai de lei. Zai kat gene kedeibe bam siabe bam zai hemei pei ge miki tew ’nsap kai lu ze bamme la zai na mâ ’nting ra de lei. Chirunne mak ze himbang kau ra kabe kangge miki tew ’nsap kai lu ze bamme ze du mâ ’nting ra de lei. Tingsia ze tingruibe ge ze pesuang kage tingruibe gene kedei rui helui kam dibe ziegene lokat hangge ningnui ki tat ’mbia gai ze mikangme misi mikina ’mpui ’mpeu ki ge ’nseu kor lube ze du i leibe gene ’nting ra hangge rangba gai lei. Zai pe kakge Manipur ge kakleube patbe lam gene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh petâ bam gene sau ’ndu de lei acheu ze dampatbe lam ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne mâ ’nsapaume suage rangba kai dai ze, chize kahebabe sam lei petâ bam gene sau mak lei ze kacheu lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze peting sia ze mesui kahereube ting ge pe gu ziemmename ram ze pie ze ning tinggeu ra hangge misongga ze la lei. Chunagene keleupat gai ze mau mak ze chau ne pie ra lau ze kacheu de lei. Zaine henai tingkak ge hegî gu kedeirei ’nsa pei ’nchui ta dibe zaine pei ta dibe ze tingchua pie lume ramme hegî pie mak ze hegî ge pieme cham ziegene peisau gai di de lei. Misonggame ne gekieme ne hegî gu kedeirei ’nsa ze du ’ngking ra hangge kahegui de lei kagene ziemmename pie ka'ncham ziegene sau gai di de lei, pehî ze du cham ziegene. Chipau ziegene chuna tingchua gu kedeirei ’nsa ka'ngkingme leine ze du hegî gu kedeirei ’nsa ze du minute deset sekui pehî lupat kai lu ze ’ngking dai kam ra hangge haimena ze Zeme ma ’nsa lam gene kiam gai de lei. Zaine chuna North East State Assam ge pakenabe tingrui ze hedui nai kakdaibe lam gene Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma benai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi kage ’nzenai ’ndikeu zie kat hemamai ge nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne chuna Assam ge tingrui ze hedui nai kakdaime ze pie ze ning tinggeu ze nga gu lei ze rangba gai lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze chuna state ge tingsiabe lam gene kahereube kechâm châmbe daube ’nchui ge ze pie ze kelo ze changbui tane ning tinggeu gu lei ze kacheu de lei. Aigum lam ge pie ze ning tinggeu ra hangge Indiaram gu government ne du pechu rang gai lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zai chuna Assam ge IMDme ne namai lut tat hangbe hezie kechum medai ne lung ge district kechâm châm ge tingrui ’nchi sang ze rui ’ndu hangge liagaibe district ramme ze Nalbari, Karbi Anglong zaine anui bambe Dima Hasao zai Tinsukia district ge lei. Chipau ziegene Dima Hasao district ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge Assam gu government zaine centreme lam gene mau mak ze ningnui ki tew ’nsia ni mei mâ mâ kahereube daube ’nchui ge ze nga ra hangge kamkeu gaibe chai sui ze mau mak ze tingruibe lam ge zai tingsiabe lam gene anui ki tew ’nsia ni mei tew dezaine kelo ze tew ’nsap kai dai mak ze photo pampaume bam ze bam zun lu ze district ge pesuitewme dage peichang gai dezaine government lam gene anui hangge kangngabe misongga kechâm châmbe ngaudau duibe lamui lei kacheube ze du rangba gai lei. Zaine North East State Assam ge henai kum ge tingruibe lam gene chuna ziemmena chai chang dibe hanghimreu ze medaime chai chang de lei ze kacheu de lei. Tattibe ’ntak mai ge Dhemaji District ge napoine mina hangna chai dai di lei ze kacheu lei. Brahmaputra ’nggeuki hedui dipatbe gene hedui ne naichat di de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge henai kum tingruibe lam gene ziemmename ne merie zaine helu kechâm châm teleu ’nsap kaibe bedi tew ’nsia chang dibe ze 4000 hectares riagum chang de lei ze kacheu de lei. Zaine district pebâm kechâm châm ge ziemmename ramme hedui naibe lam gene penui ki ge bam dau lak lui sui ze lungka hereume mina chang dese ze haî medaime relief camp kechâm châm riaksena ze kat ge la lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze hekau hena ze du tingrui ze hedui naibe gene hereu ze bambe chang hedai ze deset haî sekui riâ la lei ze kacheu lei. Zai chuna tingchua kedeirei ’nsa pau luai makbe pau ’ndu dai ra hangge hegî ge kedeirei ’nsa chuna tingchua gu pau ’nsa kaibe ze pau ’ndu dai gu lei. Chipau ziegene haimena hegî gu kedeirei ’nsa ze du ’ngking du gai dai ra de lei. Aigene namai pakenabe ’ndikeu hezie kena tingkum changna ze ’ngkai ze medai dam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.